צו האלט מען דף נ ט עמוד ב' אינגאנצן אונטן ר' שמעון אומר. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש וועלכע sponsor ר' ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום. ס'איז געשטאנען אין די משנה רבי שמעון אומר די בני נח זענען מוזהר זענען געווארענט אף על הכישוף. מאי טעמא דרבי שמעון, וואס איז די reasoning פון רבי שמעון, זאגט די גמרא דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, דף ס' עמוד א', מכשפה לא תחיה, די קומענדיגע וואכעדיגע פרשה, a kiss from השם וואלט רבי סטעפאנסקי געזאגט, וכתיב שטייט אין פסוק, כל שוכב עם בהמה מות יומת, פון היות די פסוקים שטייען איינס נאנט צום צווייטן דרש'נט מען כל שישנו בכלל כל שוכב עם בהמה, און א גוי איז אויך included אין דעם, ישנו בכלל מכשפה לא תחיה, און אויב אזוי היות א בן נח מצווה געווארן שלא לשכב עם בהמה ממילא איז אסור אויך צו זיין busy מיט כשפים. אין ספר קב ונקי ער ברענגט זייער אינטערעסאנטע שאלות וואס מ'האט געברענגט פאר הרב אלישיב, ברענגט ער דארטן אז ס'געווען א פרוי וואס נעבעך מ'האט א קינד איז פארלוירן געווארן, און literally ס'האט אויסגעזען ווי די קינד איז איינגעשלינגען געווארן אין די ערד אריין, like ס'איז נישט געבליבן קיין זכר, און she was she was going nuts, she was going bananas, מרוב מרירותה, זי איז געווען אזוי פארביטערט איז זי געגאנגען צו א מכשפה, און זי געפרעגט טאמער די קינד לעבט און ווי ער איז, האט זי געענטפערט יא ער לעבט, און געזאגט ביי וועלכע משפחה די קינד איז being held up. so זי איז אהיים געקומען, זי האט דערציילט פאר איר מאן וואס זי האט געטון, האט איר מאן אנגעהויבן שרייען, מען טאר נישט גיין צו א מכשפה, ווי האסטו געמעגט גיין? יעצט געווען די שאלה, איינמאל מען ווייסט שוין די information, טאר מען מעג, if we're allowed to act on it אדער נישט, און זיי געקומען צו רב אלישיב, היות מען איז שוין געגאנגען צו מען מעג, מעג ער act ן upon it אדער נישט. האט רב אלישיב געזאגט, מעיקר הדין זעהן מיר נישט אז ס'דא א איסור פון הנאה האבן פון מעשה כשפים. די איסור איז צו זיין busy מיט כשפים אבער הנאה האבן צו פון, שטייט נישט אזוי ווי ביי פלייש מיט מילך וואס מ'טאר נישט הנאה האבן. אויב אזוי אין הכי נמי, מ'טאר נישט עוסק זיין דערין אבער היות מ'האט שוין געטון איז נישטא קיין איסור. אבער ס'איז נאך דא א צווייטע סברה פארוואס צו אסר'ן, שלא להרים קרנם, נישט מאכן קיין big deal פון א מכשפה, לכאורה וואלט מען עס וואלט מען נישט געדארפט גיין און נישט give them credit. אבער זאגט ער וועגן ביידע סיבות חשובות דארף מען מיקל זיין און מתיר זיין, number one אז ס'זאל נישט זיין קיין, קוק ווי א גדול טראכט, ס'זאל נישט זיין קיין מכשול פון גילוי עריות אין די future, ער האט זיך וועלן משדך זיין מיט א שוועסטער און אפשר אנטראגן א שידוך פון דעם קינד'ס ברודער שוועסטער, קען אויסקומען א real problem פון עריות, so זאל מען קלאר מאכן טאמער ער איז דא צו ער איז נישט דא, number two אז מ'זאל מפרסם זיין פאר די מענטשן וואס האבן געטון אזעלכע סארט עבירות kidnapping אז זיי זאלן ציטערן עס צו טון נאכאמאל, if not if they gonna be successful they'll do it again, ממילא זאל מען עס נאכגיין און take it away. געשטאנען די משנה רב אלעזר אומר, בני נח זענען מוזהר געווארן אף על הכלאים. זאגט די גמרא מנא הני מילי, וויאזוי ווייסטו אז זיי זענען מצווה אויף כלאים, אמר שמואל, דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ביי די דינים פון כלאים, את חוקותי תשמורו, די פסוק זאגט את חוקותי תשמורו בהמתך לא תביא כלאים, שדך לא תזרע כלאים, און נאכדעם זאגט די פסוק ובגד כלאים שעטנז לא יעלה עליך. איז משמע, חוקים שחקקתי לך כבר, כ'האב דיר שוין פון פריער געזאגט די הלכות, און דאס זאג איך דיך אן אז זאלסט עס ווייטער אנהאלטן זאלסט נישט מיקל זיין. so ווען די אידן זענען אנגעזאגט געווארן אין סיני וועגן די איסור פון כלאים האט די פסוק געזאגט את חוקותי תשמורו א זאך וואס מ'זעט נישט ביי קיין אנדערע פלעצער אין די תורה. די הקדמה את חוקותי תשמורו קומט אונז לאזן הערן, עטס ווייסט שוין די הלכות פון פריער, עטס פירט זיך שוין מיט די איסור, אלס בני נח זאג איך דיר את חוקותי די הלכות וואס כ'האב דיך געזאגט אלס בני נח תשמורו זאלט עטס ווייטער היטן. וועלכע מצוה? כלאים! זעסט אז די בני נח זענען מצווה געווארן אויף כלאים. בהמתך לא תביא כלאים ושדך לא תזרע כלאים, היות ס'שטייט נאנט איינס צום צווייטן, מה בהמתך בארבעה, just like די איסור כלאים וואס שטייט ביי בהמות מיינט פון מישן צוויי מינים, אף שדך בהרכבה, די איסור כלאים ביי א פעלד איז נעמען צוויי מינים, grafting האט מען געשמועסט, אריינלייגן איינס צום צווייטן, דאס איז די איסור, but אריינצולייגן א seed, איין seed לעבן צווייטן כלאי הכרם, איז א פראבלעם ביי א וויינגארטן אבער נישט אלץ כלאים, ס'איז א separate איסור, די צו נעמען א strawberry מיט א orange און אריינלייגן איין seed לעבן די צווייטע עס זאל ארויסוואקסן א בוים וואלט נישט געווען אסור, פון די פסוק אליינס אסר'ט מען אזוי ווי בהמה, מ'איז מרכיב, דאס איז א פראבלעם ביי graft ביי בהמה ביי plants as well. דרש'נט מען ווייטער, מה בהמתך בין בארץ בין בחוץ לארץ, די איסור איז נישט קיין מצוה התלויה בארץ, אויב אזוי איז אסור אפילו אין חוץ לארץ, אף שדך די איסור כלאים פון פעלדער, בין בארץ בין בחוץ לארץ סיי אין ארץ ישראל סיי אין חוץ לארץ. אלא מעתה אויב אזוי דאס שטייט אין פסוק ושמרתם את חוקותי ואת משפטי, גייסטו אויך זאגן חוקים שחקקתי לך כבר אלע מצוות פון די תורה, בני נח זענען מצווה אויף אלע מצוות שטייט עס אלס א general rule, די מצוות וואס איך האב דיך געזאגט, אויב אזוי גייט אויסקומען אז ס'איז מצווה די בני נח זענען אויך מצווה אויף דעם, זאגט אים התם דארט ושמרתם את חוקותי איז משמע דהשתא, די מצוות וואס איך גיי דיך זאגן יעצט following. הכא דא האט מען געדרייט די סדר, את חוקותי תשמורו, נישט ושמרתם את חוקותי, נאר את חוקותי תשמורו, החוקים דמעיקרא תשמורו, די מצוות וואס איך האב דיך פריער געזאגט זאלט עטס ווייטער היטן, ממילא זעה איך דאס די בני נח זענען יא מצווה אויף דעם. Back to ברכת השם, וואס אונז ווייסט מען איז א לשון סגי נהור, די פארקערטע פון ברכת השם. אמר רבי יהושע בן קרחה, ווען מ'איז בודק די עדים, נוצט מען א nickname, מ'זאגט נישט ארויס די אייבערשטער'ס נאמען right away, נאר מ'זאגט יכה יוסי את יוסי. אמר רב אחא בר יעקב, אינו חייב עד שיברך שם בן ארבע אותיות, מ'איז נאר מחיוב מיתה, so האט מען געזאגט א, ער האט געזאגט די פארקערטע פון א ברכה אויף א נאמען פון די אייבערשטער פון פיר אותיות, לאפוקי בן שתי אותיות דלא, לאמיר זאגן י ק י ק וואלט נישט געווען קיין reason גענוג צו כ'ווייס נישט אויב עס איז qualified פאר א נאמען צו א nickname אבער על כל פנים אזא סארט נאמען וואלט מען נישט געהארגעט. פרעגט די גמרא פשיטא יכה יוסי את יוסי תנן, זעה מיר יוסי איז פיר אותיות ווייס איך אז ס'מיינט דווקא פיר אותיות, זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען מילתא בעלמא דנקט א really כאפט אן סתם any nickname any כינוי ס'איז נישטא קיין special עפעס וועגן יוסי פון פיר אותיות, קא משמע לן לאט מיך רב אחא בר יעקב זאגן ניין דער מגדף גייט נאר זיין חייב טאמער האט ארויסגעזאגט א שם פון פיר אותיות. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אמר רב אחא בר יעקב שמע מינה און זעהן מיר פון דא אז שם בן ארבע אותיות נמי שמי אז נישט דווקא א שם פון פון 42 אותיות נאר אפילו פון פיר אותיות איז אויך גענוג אז מ'זאל qualify ען צו הרג'נען אויף דעם. Now וואס איז די שם בן בית? So ס'דא א גמרא אין קידושין דף ע"א עמוד א' און I'm gonna quote השם הנסתר בן ארבעים ושתיים אות, עס שטייט אזוי אין מוסרין אותו דער שם בן בית געבט מען נישט איבער אלא למי שצנוע אבער א א איידל איד ועניו ועומד בחצי ימיו, past 40, for those that are not you'll get there אם ירצה השם, ואינו כועס, ער רעגט זיך נישט אויף, ואינו משתכר, ער שיכור'ט זיך נישט, ואינו מעמיד על מדותיו, ער האלט נישט קיין שנאה, ער האלט נישט קיין חשבונות פון נקמה, וכל היודעו, anybody וואס ווייסט דאס, וזהיר בו, ומשמרו בטהרה, אוהב למעלה ונחמד למטה, ואימתו מוטלת על הבריות, ונוחל שני עולמים, העולם הזה והעולם הבא. עד כאן. רש"י דארט שרייבט, שם זה לא פירשו לנו, אונז ווייסן מיר נישט וואס דאס איז. תוספות אין חגיגות דף י"א עמוד ב' זאגט, בשם די רבינו תם, אז ס'קומט ארויס פון די ווערטער מבראשית און די פסוק נאכדעם. די יד רמה אין קידושין שרייבט אז ס'קומט ארויס פון די ווערטער פון בראשית ביז די היי פון איבוי. אזוי שרייבט דארטן די יד רמה. ס'דא וואס זאגן אז די ראשי תיבות פון אנא בכח איז אויך 42 אותיות, איז מרומז דארטן. אבער אין ספר שפתי חן ברענגט ער די ווערטער, די אותיות, וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתהדר ויתעלה ויתהלל איז אויך 42, דאס איז מרמז אויף די שם מ"ב. סתם for information purposes only, איך ווייס נישט וואס צו טון דערמיט, וואס איז אונז צו האבן, על כל פנים דאס איז די שם מ"ב. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי, יכה יוסי את יוסי תנן, וואס מיינט פיר אותיות, וואס איז די חידוש פארוואס זאל איך מיינען דווקא שם מ"ב? זאגט די גמרא מהו דתימא, איך וואלט געוואלט מיינען אדער כשם רבה ביסטו די גרויסע שם פון שם מ"ב, און מילתא בעלמא נקט, ער האט סתם אנגעכאפט אלס א כינוי פיר אותיות, קא משמע לן, לאמיך רב אחא בר יעקב ווערן, ניין, דער מגדף אפילו אויף א שם פון פיר שמות איז אויכעט חייב. געשטאנען אין די משנה אז נאכדעם וואס ס'איז נגמר הדין, זאגט דער דיין צו דער גרעסערע פון די צוויי עדים, זאג וואס דו האסט געזאגט, מען האט ארויסגעליידיגט יעדע איינע פון די שטוב, זאג exactly וויאזוי דו האסט געזאגט, זאג איבער די שם אזוי ווי אזוי ווי דו האסט געהערט. ווען די עדים האבן דאס געהערט האבן זיך די דיינים אויפגעשטעלט אויף די פיס, צעריסן די קליידער און מען האט קיינמאל נישט צוריקגענייט די קליידער אזוי ווי זיי זענען געווען. אבער מען האט זיך אויפגעשטעלט בשעת מען האט געזאגט די שם המפורש מנלן, וויאזוי ווייסטו אז מען דארף אויפשטיין? אמר רבי יצחק בר אמי דאמר קרא שטייט אין פסוק ואהוד בא אליו, אהוד איז געקומען צו די קעניג עגלון די קעניג פון מואב, די פסוק זאגט דארטן אהוד איז געווען א שופט א אידישע שופט, עגלון איז געווען די קעניג פון מואב, והוא יושב בעליית המקרה אשר לו לבדו, ער האט געהאט אזא porch זעט אויס א צוגעדעקטע דאך וואס דארט איז ער געזעצן אליינס אן א high floor פון די בילדינג. ויאמר אהוד האט דער נביא געזאגט, דבר אלקים לי אליך, איך האב א נביאה פאר דיר, איך וויל דיך עפעס זאגן. ויקם מעל הכסא, האט ער זיך אויפגעשטעלט, עגלון האט זיך אויפגעשטעלט פון זיין בענקל, ער האט געזאגט ער גייט זאגן עפעס פון די אייבערשטער, האט ער זיך אויפגעשטעלט. והלא דברים קל וחומר, ומה עגלון מלך מואב שהוא נכרי, ער איז געווען א גוי, ולא ידע אלא בכינוי, ער האט נישט געוואוסט די אייבערשטער'ס real נאמען. עמד, ער איז אויפגעשטאנען ווען ער האט געהערט א כינוי. ישראל ושם המפורש, א איד וואס הערט די שם המפורש, על אחת כמה וכמה איז זיכער אז ער דארף אויפשטיין. So מ'רעדט וועגן פארשידענע שמות, מ'האט געהערט פון א ערליכע איד לעצטע וואך האט ער געזאגט אזוי, אין פרשת יתרו שטייט, יתרו האט געזאגט פאר משה רבינו, היה אתה לעם מול האלוקים, דו זאלסט זיין basically א דאלמעטשער, א interpreter, א liaison צווישן די אייבערשטער. האט ער געזאגט אז די הדרכה פאר מנהיג ישראל, דו ווילסט פירן כלל ישראל, זאלסטו וויסן, דארפסטו focus ן מול האלוקים, ווען ס'גייט נישט גוט, די קונסט צו זיין א מנהיג ישראל איז נישט ווען אלעס גייט according to code און יעדער איינער פירט זיך אויף אזוי ווי ס'דארף צו זיין, עס איז זיבן פעטע יארן, ווען חס ושלום ס'דא א נסיון, ס'דא שווערע צייטן, מול האלוקים, דעמאלס זאל מען זיין די שליח צו די אייבערשטער צו ברענגען און טראגן, צו ארויסברענגען די whatever מ'דארף האבן. די מגן אברהם אין הלכות קדש ברענגט, go ahead, וואס וואלט ער זאגן? יא, just די גמרא, איך מיין, דאס איז די ראיה that מ'דארף אויפשטיין, how do we know ער האט גוט געטון? אז די פסוק שרייבט עס פאר א reason, מ'זאל זיך אויסלערנען דערפון. די reason די פסוק mentions it איז זאלסט וויסן נאכצוטון. די מעשה גייט סאך מער, מ'שרייבט אבער נאר די זאכן וואס איז נוגע פאר אונז צו וויסן. יעדע זאך that's mentioned אין פסוק איז for a reason. פארוואס שטייט אז ער איז אויפגעשטאנען? מען זאל וויסן אז מען דארף אויפשטיין ביי די שם המפורש. די מגן אב, כ'הער נישט, אז ריכטיגע טון. It's honorably mentioned. עס איז מער, איך מיין ס'איז מער אז ער געבן כבוד פאר די אייבערשטן נאמען געהערט מען זאל אויפשטיין, א גוי פארשטייט דאס. דאס איז די קל וחומר. זיכער די שם המפורש. So די מגן אברהם אין הלכות קדש זאגט וועגן די פסוקים דארף מען שטיין ווען מען זאגט אמן יהא שמיה רבא. און און פאר דעם די ליטווישע זענען זייער מקפיד אויף דעם, זיי נעמען עס מיט א זייער ערנסטקייט, they're gonna look at you מיט א אויפגערעגטקייט, היתכן דו ביסט נישט ביסט נישט נזהר, you don't respect it, אבער די ארי הקדוש האט זיך געפירט ביי קדשים וואס ער האט געזאגט ביי עמידה איז ער געבליבן שטיין פאר קדיש, טאמער איז ער געזעצן פאר דעם האט ער זיך נישט אויפגעשטעלט, און דאס איז די סמך ווי די חסידים פירן זיך אז מען שטייט נישט אויף special מיט nothing wrong, מעגסט אויפשטיין, אבער על כל פנים ווען מען שרייט דיך אן זאלסטו כאטש וויסן אז די מנהג האריזל איז געווען ווען ער געזעצן פאר נישט זיך אוועקצוזעצן ביי קדיש, טאמער איז ער געזעצן פאר דעם איז ער נישט אויפגעשטאנען. געשטאנען ווייטער דיינים קורעין האבן צוריסן די קליידער, מנלן, וואס איז די מקור צו דעם? דכתיב וואס שטייט אין פסוק ויבא אליקים בן חלקיהו וגומר, ושבנא הסופר, ויואח בן אסף, המזכיר די secretary, אל חזקיהו קרועי בגדים, ויגידו לו את דבר רבשקה. וואס איז געווען די מעשה דארטן? So די אשור military האט איינגענומען דארטן, זיי האבן surrounded זיי, they besieged די ארץ יהודה. So רב שייקו איז געשיקט געווארן, ס'איז נישט קיין רב, ס'איז א נאמען פון א מענטש, רב שייקו איז געשיקט געווארן דורך די מלך אשור צו גיין צו די חומה פון ירושלים און מגדף זיין דארטן די נאמען פון די אייבערשטער באזלי העם, די וואס זיצן די שומרים וואס זיצן אויף די חומות to get them upset. זיי האבן עס געהערט, און האבן די דריי שרים זיך אויפגעשטעלט, די שרים פון חזקיהו, און זיי האבן צעריסן די קליידער. נאר רב שייקו האט בעצם נישט געשאלטן, ער האט נאר גערעדט חוצפה'דיגערהייט. זאגן די פוסקים אויף דעם, די ראשונים, כ'הער נישט? איך בין א גוי, אבער זיי האבן געוואלט אויפרעגן די אידן, so ממילא האבן זיי עס געטון. So די פוסקים זאגן אז based אויף דעם, נישט נאר ווען מען שעלט חס ושלום, נאר אפילו ווען מען מאכט חוזק וואלט מען אויך געדארפט צורייסן די קליידער as well. So די דריי מענטשן האבן צוריסן די קליידער, זעט מען אז ווען איינער הערט א לשון גידוף אדער חוזק מאכן, דארף מען צורייסן די קליידער. איך שטיין און ווארט אין די משנה, מען האט נישט געמעגט פיקסן, you're not allowed to sew up the seams וואס מען האט יעצט צוריסן. ולא מאחים לעולם. מנלן וויאזוי ווייסט מען דאס? אמר רבי אבהו דאתיא, איך לערן ארויס פון א גזירה שווה קריעה קריעה. כתיב הכא שטייט דא ביי די שרים ביי חזקיהו קרועי בגדים. כתיב התם שטייט לגבי אליהו הנביא ווען אליהו איז ארויפגעגאנגען דארט אין הימל, ואלישע רואה, אלישע האט געזען ווי אליהו גייט ארויף, והוא מצעק און ער האט געשריגן, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו, ולא ראהו עוד האט מער נישט געזען אליהו. ויחזק בבגדיו האט אנגעכאפט די קליידער ויקרעם ויקרעם ער האט צעריסן לשניים קרעים, ממשמע שנאמר אויס שטייט אין פסוק ויקרעם לשניים איני יודע אז עס זענען קרעים ווייס איך אז עס איז צעריסן, ומה תלמוד לומר וואס זאגט די פסוק נאכאמאל קרעים, מלמד שהן קרועים לעוד מען האט עס צעריסן עס איז געבליבן צעריסן, אויב אזוי לערן איך ארויס פון די גזירה שוה אז ווען מען דארף צערייסן די קליידער שטייט דא מען דארף צערייסן די קליידער, it's a permanent ריס מען זאל עס קיינמאל נישט פיקסן, יעצט האלט מען דף ס' עמוד א', תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, אחד השומע, סיי דער וואס הערט אליינס פון דעם מענטש אליינס וואס האט געשאלטן, ואחד שומע מפי שומע, second hand version, חייב לקרוע דארף אויך רייסן די קליידער. והעדים אין חייבין לקרוע ווען די עדים וואס האבן עס שוין געהערט איינמאל זיי האבן שוין צוריסן די קליידער איינמאל, ווען זיי קומען יעצט צום בית דין דאס איבערזאגן דארפן זיי נישט נאכאמאל צורייסן די קליידער, שכבר קרעו בשעה ששמעו זיי האבן שוין צוריסן ווען זיי האבן עס געהערט די ערשטע מאל. פרעגט די גמרא, וכי קרעו בשעה ששמעו, אפילו זיי האבן שוין צוריסן ווען זיי האבן עס געהערט, מאי הוה, הא קא שמעו השתא, זיי הערן עס יעצט למעשה נאכאמאל, לכאורה וואלטן זיי געדארפט רייסן נאכאמאל, זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, ניין מען דארף נישט רייסן נאכאמאל, דכתיב שטייט אין פסוק, ויהי כשמוע המלך חזקיהו, די ווערטער פון רב שייקו, ויקרע את בגדיו האט ער צוריסן די קליידער, שטייט א לשון יחיד, ער האט צוריסן, המלך חזקיהו קרע, ער אליינס האט טאקע צוריסן, אבער והם די וואס האבן אים דערציילט וואס יענער האט געזאגט, לא קרעו האבן נישט צוריסן, פארוואס זיי האבן שוין צוריסן איינמאל, זעהן מיר אז די צווייטע מאל ווען מ'זאגט עס איבער דארף מען נישט צורייסן. אמר רב יהודה אמר שמואל, השומע אזכרה, דער וואס הערט א אזכרה, א גידוף אין אייבערשטער'ס נאמען, מפי עובדי כוכבים, אפילו פון א גוי, אינו חייב לקרוע דארף נישט צורייסן. ואם תאמר וועסטו פרעגן, חזקיהו האט דאך צוריסן די קליידער, רב שייקו, ער האט דאך צוריסן די, מ'האט צוריסן וועגן ער האט עס געזאגט, וועל איך דיר זאגן, ישראל מומר היה, ער איז געווען א איד, וואס האט זיך געשמד'ט, ממילא פאר דעם האט מען געדארפט רייסן, but בעצם ווען א גוי טוט עס, דארף מען נישט רייסן די קליידער. ואמר רב יהודה אמר שמואל, אין קורין אלא השם המיוחד בלבד, נאר פאר די שם הוויה, דאפיקי כינוי דלא, ביי א כינוי דארף מען נישט רייסן די קליידער. ופליגא דרב חייא בתרווייהו, דער פסק פון רב חייא דינגט זיך אויף צוויי פסוקים פון צוויי פסוקים פון שמואל. דאמר רב חייא, השומע אזכרה איינער וואס הערט א גידוף אויף די אייבערשטער'ס נאמען, בזמן הזה אינו חייב לקרוע ער דארף נישט רייסן די קליידער, שאם אי אתה אומר כן, ווייל טאמער דו גייסט זאגן מ'דארף יא צורייסן די קליידער, נתנעלו כל הבגדים קרועים גייט מען דארפן צורייסן אלע קליידער, מ'וועט זיך דארפן ארומדרייען אלעמאל מיט צוריסענע קליידער, because it's non stop, די גוים שעלטן like there's no tomorrow. זאגט די גמרא ממאן, פון וועם גייט מען הערן די גידוף? אן א steady חשבון היינטיגע צייטן, אילימא מישראל מי פקירי כליה, אידן פירן זיך נישט אזוי אויף, אלא פשיטא מעובדי כוכבים, מסתמא רעדסטו וועגן א גוי. So זעסטו אז רב חייא האלט אז מ'הערט גידוף תמיד פון די גוים, ואי. שם המיוחד, אויב מ'רעדט וועגן שם המיוחד, מי גמירי, זיי ווייסן דען וויאזוי צו זאגן די שם המיוחד? אלא נאר וואס לאו, אלא נאר וואס דען גייסטו מוזן זאגן אז מ'רעדט דא וועגן א כינוי? ושמע מינה זעסטו אז ער האלט בזמן הזה הוא דלא דווקא היינטיגע צייטן דארף מען נישט צורייסן די קליידער אויף דעם, אבער הא מעיקרא originally ווען מען געט אפילו א כינוי פון די אייבישטער'ס נאמען חייב וואלט מען יא געדארפט צורייסן די קליידער, שמע מינה האסט טאקע א גוטע ראיה, רבי חייא דינגט זיך אויף די ווערטער פון שמואל. דאס הייסט מעיקרא הדין אפילו א כינוי אפילו דורך א גוי וואלט מען געדארפט צורייסן, נאר היות מען האט געדארפט צורייסן אלע קליידער בזמן הזה, פארדעם זאגט מען okay מען דארף נישט but מעיקרא הדין וואלט מען יא געדארפט. השני אומר אף אני כמוהו. יא, די ערשטע האט געזאגט די full report exactly וויאזוי ער האט געהערט, די צווייטע האט געזאגט איך האב אויך אזוי געהערט אזוי ווי ער האט יעצט געזאגט. אמר ריש לקיש שמע מינה זעה איך פון די גמרא, אף אני כמוהו, ווען א מענטש זאגט עדות איך האב געזען אזוי ווי אים, כשר, מדאורייתא וואלט עס געווען גוט, so much so, נישט נאר בדין הממונות, ובדין הנפשות, אפילו צו הרג'נען א מענטש, איין עד זאגט ער האט געזען exactly, די צווייטע האט אזוי ווי אים, copy paste what he just said, that's good enough. קען זיי פרעגן שאלות, אבער די אגדות עדות דארף מען נישט איבערזאגן נאכאמאל. אי מה להי דעובד רבנן, די חזל האבן געזאגט מען זאל עס איבערזאגן נאכאמאל אין full form, but מדאורייתא איז גענוג copy paste, just take what he said and I just said the same thing. והכא, thank you. והכא לגבי גידוף, סינג סינג. והכא לגבי לגבי גידוף, כיוון דלא אפשר, היות נישט מעגליך, מען וויל עס נישט, מען וויל נישט נאכאמאל איבער זיך חוזק מאכן, אוקמוה רבנן דאורייתא האבן די חכמים עס איבערגעלייגט צוריק צו די original הלכה, זאג עס נישט איבער נאכאמאל. די סך דעתך פסול אויב דער זאגט אז ניין it's not good enough מן התורה קען מען נישט יוצא זיין וואס דער ערשטער האט געזאגט הכא משום דלא אפשר קטלינן לגברא ווייל מען קען נישט גייט מען אים הרג'נען לכאורה וואלט עס געדארפט צווינגען אלא מאי דעם עיקר הדין איז עס גענוג גוט נאר וואס דען חזל האבן צוגעלייגט א חומרא יתירה אז מען זאל עס איבערזאגן נאכאמאל. והשלישי אומר אף אני כמוהו דער דריטער זאל אויך נישט איבערזאגן נאכאמאל עס איז גענוג ער זאל זאגן איך האב געהערט אזוי ווי דער ערשטער האט געזאגט זאגט די גמרא סתמא כרבי עקיבא דאס גייט אזוי ווי רבי עקיבא דמקיש שלושה לשניים וואס ער זאגט אז מ'לערנט ארויס די דריי איז אזוי ווי צוויי, ס'הייסט די famous גמרא אין מסכת מלקות, רבי עקיבא דרשנ'ט פון די פסוקים על פי שניים עדים או שלושה עדים יומת המת, just like ביי צוויי אויב מ'האט מזים געווען אדער אפגעפרעגט איינער פון די צוויי איז די גאנצע עדות אפגעפרעגט, אזוי אויך ביי דריי אפילו מ'האט נאר אפגעפרעגט איינס בעצם האט מען נישט געדארפט האבן די פסול'ע עדות, קענסט זאגן די אנדערע צוויי האבן נאך א גוטע עדות, רבי עקיבא האלט די building fell apart, איינמאל מ'האט צושטערט איינס it's over, גייט מען צושטערן די גאנצע עדות און ס'נישטא קיין עדות. ס'דארף סמך עמוד בית, שקויעך פאר די באנען זאגט די הייליגע משנה. נאך א לאו אויף וואס מ'איז חייב סקילה. זאגט די הייליגע משנה, העובד עבודת כוכבים, איינער וואס דינט עבודה זרה וואס איז חייב סקילה, ווער אלץ ווערט געהארגעט פאר דעם. so אחד העובד, וועט מען שוין זען אין די גמרא what's considered איינער וואס האט געדינט עבודה זרה, ואחד המזבח, איינער וואס האט גע'שחט'ן, ואחד המקטר, ער מאכט רויעך זאל ארויפקומען פון די פון די פייער פאר א קרבן, פאר בשמים, whatever it should be פאר עבודה זרה, ואחד המנסך איינער וואס גיסט וויין פאר עבודה זרה, ואחד המשתחווה איינער וואס בוקט זיך, ואחד המקבלו עליו לאלהי ער accept די געטשקע פאר זיין גאט, והוא אומר לו אלי אתה, די מפרשים זאגן לכאורה איז דאס צוויי מלכים אבער לכאורה איז עס צוויי אנדערע זאכן, ער קען זיין אין Jupiter און זאגן אז אויף Mars די עבודה זרה פון Mars accept ער פאר זיין עבודה זרה, דאס איז איין עבירה, אחד המקבלו עליו לאלהי doesn't mean that he's present in front פון די עבודה זרה, ואומר לו אלי אתה ער שטייט אין front פון די געטשקע און זאגט אז דאס איז ער accept דאס פאר זיין געטשקע, אבל המגפף ער האקט אים, והמנשק ער קישט אים, והמכבד ער clean ט אויס די floor אין front פון דעם, והמרביץ ער גיסט אויס וואסער צו נעמען די שטויב, והמרחץ ער וואשט עס, והסך ער גיסט עס אן מיט oil, והמלבש ער טוט אים אן קליידער, והמנעל ער טוט אים אן שיך, עובר בלא תעשה, מען טאר עס נישט טון, ס'איז א לאו, אבער מען גייט נישט הרג'נען פאר דעם. דאס הייסט נישט געדינט. הנודר בשמו, ער מאכט א נדר אין די נאמען פון עבודה זרה והמקיים מיינט אז ער שווערט בשמו, עובר בלא תעשה ווייטער א לא תעשה. הפוער עצמו לבעל פעור, if he moves his bowel, און דאס איז די וועג ווי אזוי מען דינט די עבודה זרה, זו עבודתם ממילא גייט מען הרג'נען אויף דעם, אויב דאס איז די וועג ווי אזוי מען דינט עבודה זרה, if this is the method as crazy as it sounds, ביסטו עובר. הזורק אבן למרקוליס, ער ווארפט א שטיין ביי די עבודה זרה פון מרקוליס, זו עבודתה פלעגט זיין אדער לכאורה מפרשים זאגן אז ס'איז געווען מ'האט געלייגט צוויי שטיינער on top פון א צוויי שטיינער אויף די bottom און one rock on top of it, און מ'האט געווארפן שטיינער אויף דעם. ס'דא וואס זאגן אז דאס וואס די אראבער טוען די האדזש אין מעקא אין Saudi Arabia, זיי גייען ארום דארטן, ווערן צוטרויטן יעדע יאר ווערן צוטרויטן צענדליגע מענטשן ווערן געהארגעט, זיי גייען ארום זיבן מאל ארום א ריזיגע שטיין, ס'איז א. הער נישט? קיין יא, ס'איז די גרעסטע די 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 שמייליגסטע פלאץ ביי די ביי די אראבער, אלע אראבער גייען אהין. מעקא. מעקא. so part פון די פון די עבודה פון די פון די שמודה whatever רוף עס וויאזוי דו ווילסט, איז צו ווארפן שטיינערלעך אויכעט. so ס'דא וואס ווילן זאגן אז דאס איז א א מעין די מעין פון מרקוליס, אבער טאמער דאס איז די method איז זו עבודתה גייט מען הרג'נען אויף דעם. זאגט ר' מאיר אחד העובד, די אלע וואס האסטו אויסגערעכנט איז אויכעט עבודה. אמר רבי ירמי' הכי קאמר, דער וואס דינט עבודה זרה איז חייב סקילה. אחד העובד כדרכו, סיי טאמער מען טוט די regular וועג וויאזוי מען דינט די עבודה זרה, ואחד המזבח, ואחד המקטר, ואחד המנסך, ואחד המשתחווה, ואפילו שלא כדרכו. In other words, אויב ער גייט צו די מרקוליס אדער צו די פעור, און ער שעכט א בהמה דארטן, ער בוקט זיך און ער קישט עס, even though it's not the right way וויאזוי מען דינט די עבודה זרה, but if it's a method, מען וועט זען באלד אין די גמרא אז ס'איז אויסגערעכנט א זאך וואס מען האט געטון אין די בית המקדש להבדיל פאר עבודה, anything וואס מען האט געטון דארט פאר עבודה, אז מען טוט עס פאר עבודה זרה, even though it's not כדרכו, איז still considered אז ער געדינט עבודה זרה גייט זיין חייב סקילה. פרעגט די גמרא וליחשב נמי זורק, דאס מיינט נישט ווארפן א שטיין, נאר די זורק וואס מען שפריצט די בלוט אין די בית המקדש, אויב זאל מען עס אויך אויסרעכענען אלס איינע פון די עבודות, עבודת פנים, אזוי ווי זביח און כיתור וואלט עס געדארפט זיין אסור, וואס? אויב ס'איז אזוי ווי די בית המקדש I don't care about intentions, אויב ס'איז אזוי ווי די בית המקדש זובח איז שעכטן און אש איז אזוי ווי די בית המקדש וואלט זריקה געדארפט זיין as well, אמר אביי זורק היינו מנסך איז טאקע included אין די ליסט, דכתיב שטייט אין פסוק אז שפריצן בלוט בל אסך נסכים מדם, זעסט אז ניסוך קען גיין אויף בלוט as well ממילא איז included. מנא הני מילי וויאזוי לערנט מען ארויס די אלע זאכן אויף די פיר עבודות אז מ'איז חייב אפילו ס'איז שלא כדרכה? דתנו רבנן מ'האט געלערנט אין א ברייתא שטייט אין די תורה לגבי עבודה זרה זובח לאלקים לאלהים ס'מיינט וועגן געטשקעס יחרם זאל געהארגעט ווערן בלתי לה' לבדו וואס? Please remind me, please I need you, I need you, I need you, please remind me, we appreciate סיי מוסף היינט און סיי די reminders. זאגט די גמרא אזוי, אילו נאמר זובח יחרם, און פאר דער וואס ווייסט נישט, Rabbi מינצל האט געדאווענט מוסף אין בית מדרש היינט, ברוב טוב טעם ודעת, די עולם האט הנאה געהאט, וואס? די גרויסע באבוב'ער בית מדרש אין מאנסי, יא. זאגט די גמרא, אילו נאמר ווען ס'וואלט נאר געשטאנען זובח יחרם, ס'וואלט נישט געשטאנען די ווערטער לאלהים, הייתי אומר וואלט איך געזאגט בזובח קדשים בחוץ, איינער וואס שעכט א קרבן אינדרויסן פון בית מקדש, זובח יחרם, ער האט עס געטון אינדרויסן, דאס איז terrible, הכתוב מדבר אז עס חייב מיתה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק לאלהים, בזובח לעבודה זרה הכתוב מדבר אז איינער וואס שעכט פאר עבודה זרה איז חייב מיתה אפילו אויב ס'איז נישט דרך עבודתו דורך זביחה. איני ווייס איך נאר אלא בזובח איינער וואס שעכט די ממש שחיטה דאס אליינס מקטר און מנסך מנין און מ'איז אויכעט חייב, תלמוד לומר שטייט אין פסוק בלתי לה' לבדו, ריקן הוא עבודות כולן, די תורה האט אוועקגענומען פון די עבודה זרה אלע עבודות פון דינען פאר עבודה זרה, לשם המיוחד, it's exclusive נאר פאר די בית המקדש נאר פאר די אייבערשטער, so אלע זאכן וואס האבן שייכות צו זביחה גייט מען זיין חייב אויב מ'האט עס געטון פאר עבודה זרה אפילו אויב ס'איז שלא כדרכו. יעצט, השתחוואה, וויאזוי ווייסטו אז אפילו עס איז נישט קיין עבודה בפנים, it's not part פון די regular עבודות אין די בית המקדש, וויאזוי ווייסטו אז מ'איז חייב אויף דעם אפילו עס איז שלא כדרכו פון די עבודה זרה? זאגט די גמרא אזוי, לפי שיצא זביחה, זביחה was excluded פון אלע עבודות, מ'האט עס דערמאנט אין פסוק בפירוש, לידון בעבודת פנים, פון דעם האט מען מערב געווען אלע עבודות וואס מ'האט געטון אין בית המקדש are included מיט דעם אפילו עס איז שלא כדרכו. מנין לרבות השתחוואה אז מ'גייט אויך זיין חייב אויף דעם, אז מ'איז חייב מיתה אויף דעם, לכאורה השתחוואה איז not considered עבודת פנים. תלמוד לומר שטייט אין פסוק וילך ויעבד אלהים אחרים וישתחוו להם. מיט דעם וואס שטייט השתחוואה בעבודה זרה ביי שלא כדרכה, ווייל טאמער ס'איז כדרכה איז שוין included אין וילך ויעבוד. די תורה האט ארויסגעשריבן השתחוואה אויכעט, אז מ'איז חייב אויף השתחוואה as well. וסמיך ליה שטייט לעבן דעם והוצאת את האיש ההוא וסקלתם באבנים ומתו וגומר, זעהן מיר אז מ'הרג'עט אפילו אויף השתחוואה as well. So האסטו טאקע א אזהרה, עונש, א טאקע עונש, עונש מנין, מ'זעט טאקע מ'האט געהארגעט אויף דעם אפילו ס'איז שלא כדרכו, אזהרה מנין, וויאזוי ווייסט אז מ'טאר דאס נישט טון ווען ס'איז שלא כדרכו, תלמוד לומר שטייט אין פסוק כי לא תשתחוה לאל אחר, האסט א warning, בוק דיך נישט פאר עבודה זרה אפילו ס'איז שלא כדרכו. יכול וואלט איך געוואלט מיינען שאני מרבה, איך גיי מרבה זיין פון השתחוואה, אז טאמער ס'איז בדרך כבוד פאר עבודה, אז יעדע עבודה פון כבוד זאל אויך זיין חייב, just like השתחוואה, I'll add on extras אויכעט, המגפף דער וואס hug ט, והמנשק דער וואס קישט, והמנעיל דער וואס טוט אן א שיך אדער טוט אן אנדערע קליידער even though ס'איז נישט די עבודה, ס'איז בדרך כבוד זאל מען שוין זיין חייב מיתה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק זובח לאלהים יחרם, לערן איך ארויס אז מ'קען נישט ארויסלערנען פון השתחוואה גארנישט, ווייל זביחה איז דרך כבוד, און מיט דעם אלעם האט די תורה געדארפט ארויסשרייבן special זביחה, כ'האב עס נישט געקענט ארויסלערנען פון השתחוואה וואס איז אויך דרך כבוד, זעסט אז נישט אלעס וואס איז כבוד איז מען שוין מחיוב, זביחה בכלל היתה, זביחה was included אין די דרך כבוד, ולא למה יצא וואס האט מען עס ארויסגעשריבן אז אפילו ס'איז שלא כדרכה, להקיש עליה צוצוגלייכן צו איר ולומר לך, דיר צו זאגן מה זביחה מיוחדת שהיא עבודת פנים, ס'איז א עבודה וואס מ'טוט אין בית המקדש, אף כל שהיא עבודת פנים וחייבין עליו מיתה, גיי איך עובר זיין בעבודה זרה אפילו ס'איז שלא כדרכה. כיתור און זביחה און שפריצן, יצא השתחוואה, לידון בעצמה האב איך געשריבן separate השתחוואה, יצא אז וואס אז אפילו ס'איז שלא כדרכה גייט מען אויך זיין חייב. אויף דעם, און לכאורה וואלט איך מרבה געווען אפילו א מגפף א מנשק אויך. יא, ס'איז זביחה לידן על הכלל כולו, אז אלע עבודות פנים אין די בית המקדש איז מחייב עבודה זרה אפילו ס'איז שלא כדרכה, but only השתחוואה, that was separate. קומט אויס, די תורה האט ארויסגעשריבן צוויי, זביחה מיט השתחוואה. פון זביחה לערנט מען נאך מרבה אלע עבודות פנים אזוי ווי זביחה אז מ'איז חייב אפילו ס'איז שלא כדרכה. פון השתחוואה נעם איך די יוצא מן הכלל even though ס'איז נישט קיין עבודת פנים, but only this one. די איינציגסטע אופן וויאזוי מ'גייט עובר זיין, די איינציגסטע עבודה וואס מ'גייט עובר זיין אפילו ס'איז נישט געווען קיין עבודת פנים, גייט זיין דווקא השתחוואה but everything else גייט מען נישט זיין חייב מיתה, עס עובר זיין א איסור פון א לאו.